دوكا نكملو لا دوزيام بارتي تاع لو كور تاع لو بيريتوان. نكملو ديفيزينا حنايا دوكا لا كافيتي بيريتونيال تاعنا ديفيزيناها دو بارتي. ديفيزيناها لا غروند كافيتي بيريتونيال هي هادي كامل. لا غروند كافيتي بيريتونيال زدنا ديفيزيناها اون بارتي سوس ميزوكوليك و سو ميزوكوليك على حسب لا باغيير تاعنا اللي هو لو ميزوكولون. وعندنا لا دوزيام بارتي اللي هي لا بيتيت كافيتي بيريتونيال ولا يعيطوا لها لا بورس اومونتال. دوكا نهضروا نتفصلوا بزاف على لا بيتيت كافيتي بيريتونيال ولا لا بورس اومونتال. قالك هاد لا بورس اومونتال كيما شفناها لهنايا هذيك الخضره اللي كنت دايره هنا، من المستحسن نشوفوها في اون فيو اوريزونتال باش تبان لنا. هاهي هذه هذه la grande cavité péritoniale en vue horizontale وهذه الصغيرة la petite cavité péritoniale. La grande cavité péritoniale راهي en gris, la petite cavité péritoniale راهي en rose. هذه la petite cavité péritoniale anciennement nommée l'arrière cavité des épiplans. يعيطوا لها l'arrière cavité des épiplans. هي عبارة عن cavité هاهي تجويف يكون مور لي زيبيبلون. علاش مور لي زيبيبلون؟ كيما لهنا هذا لو بيتي ايبيبلون اللي نعيطوا له غاسترو ايباتيك يربط لنا ما بين ليستوما ولو فوا، تكون موراه، وتكون مور تاني ليبيبلون تاع غاسترو سبلينيك هاي تاني موراه. تسمى على هذا الاساس اللي سموها لاغيير، سموها لاغيير كافيتي دي زيبيبلون، معناها جايه مور لي زيبيبلون. اغيير هي اون كافيتي تجويف جاي مور لي زيبيبلون. ويعيطوا لها تاني la petite cavité péritoniale ou la bourse omontale, هاد الغاز. نبداو puisque délimité par le petit omentum. قال لك يعيطوا لها arrière cavité des épiplans parce que elle est délimitée تكون محددة par le petit omentum، تكون محددة من الأمام par le petit omentum ولا le petit épiplan اللي هو le petit épiplan gastro-hépatique يربط لنا ما بين l'estomac ou le foie. كما قلنا شنو هو l'épiplan؟ C'est une lame constituée de deux feuillets كما رانا نشوفوا فيها لهنا تربط لنا organe à un autre كما لهنا راهي تربط لنا l'estomac مع le foie. هذه لا فين بورت ما نحيوها من الحساب، حنا نشوفوها تربط لو فوا مش تربط في لا فين بورت باسكو ما كاش ايبيبلون يربط لك بلي فان. الايبيبلون تاعنا يربط من اورغان لاورغان، يربطنا ما بين ليستومون ولو فوا، نعيطوا له لو بيتي ايبيبلون ولا لو بيتي اومونتون ولا نعيطوا له ليبيبلون غاسترو هيباتيك. هنايا قالوا لك elle est délimitée par le petit omentum l'épiplan gastro-hépatique ou le petit épiplan. Le grand omentum اللي هو l'épiplan gastro-colique راهو جاي تحته، راك تشوفوا ليستومون تحتها هنايا ماهوش باين باسكو رانا في تي 12 بصح تحت ليستومون كي نلحقوا لي فيرتبر لومبير نلقاو كاين ان ايبيبلون يربط ما بين ليستومون و لو كولون ترانسفيرس اللي جاي تحتها كيما رانا نشوفوا هنايا ليستومون تحتها ان كولون، لي كولون ترانسفيرس ما بيناتهم كاين ان ايبيبلون. هذاك ليبيبلون يربط ما بين ليستومون والكولون تاعنا يعيطوا له لو غران ايبيبلون ولا ليبيبلون غاستروكوليك. هذاك هنايا ماهوش باين في الشيما هذا باسكو جاي تحت ليستومون. وثاني يكون محدد ثاني بليبيبلون غاستروسبلينيك كيما رانا نشوفوا ليبيبلون هاوليك ليبيبلون غاستروسبلينيك يربطنا ما بين ليستوما اي لاغات. وثاني محدد بليبيبلون بانكرياتيكو سبلينيك، ومحدد ثاني بليبيبلون بانكرياتيكو هاي لا بانكريا اي لاغات بانكرياتيكو سبلينيك. ها هنا بها يعيطوا لها لاغيير كافيتي دي زيبيبلون يعيطوا لها لا بورس اومونتال. قال لك سي ان ديفيرتيكول هو عباره عن ديفيرتيكول كيجرو الامتداد ولا برولونجمون امتداد ثاني دو لا غروند كافيتي بيريتونيال. هاي لا غروند كافيتي بيريتونيال لا بيتيت كافيتي بيريتونيال هي عباره عن امتداد كما رانشوفوها امتداد تاع لا غروند كافيتي بيريتونيال. لا غروند كافيتي بيريتونيال امتداد تاعها يمد لنا لا بيتيت كافيتي بيريتونيال. هاي لا غروند كافيتي بيريتونيال منها تمتد لنا لا بيتيت كافيتي بيريتونيال وتتشكل. قولك de la grande cavité péritoniale située dans l'étage sus-mésocolique كما قلنا. la petite cavité péritoniale اللي جايه لهنايا كنا دايرينها بالخضر جايه في l'étage sus-mésocolique تسمى فوق لو ميزوكولون ترانسفيرس جايه فوقه. داكوغ قايل لك اون كرانيال فوقها واش نلقاو؟ اون كرانيال نلقاو لو فوا اي لو ديافراغم. تسمى اون كرانيال من الفوق
فوقها هاي ليك ندير لكم بالخضر باش تبان هاي اون كرانيال نلقاو لو فوا هنايا لو فوا جاي هكا باسكو لو فوا جاي هكا هكا جاي لو فوا فوقها نلقاو لو فوا اي لو ديافراغم اون كرانيال نلقاو لو فوا اي لو ديافراغم اون فونترال نلقاو لا فاس دورسال دو ليستومون قالك اون فونترال تسمى للامام لهنا نلقاو لا فاس دورسال تاع ليستومون علاش نلقاو لا فاس قالك لا فاس دورسال دو ليستومون على بالنا بلي ليستومون درنا ان غران ايبيبلون ما بين يكون ما بين ليستومون و لو كولون تسمى ليستومون تكون هنا هاي ليستومون تكون هنا تسمى لا بيتيت كافيتي تي زيبيبلون اون فونترال تسمى امامها نلقاو ليستومون ليستومون تحتها كاين لو كولون تحت ما بين لو كولون ليستومون كاين ان غران ايبيبلون يعيطولو ليبيبلون غاسترو كوليك نقدروا تاني تبان لنا تاني في لا كوب اوريزونتال تبان لنا هاي ليك لا بيتيت كافيتي دي زيبيب لا بيتيت كافيتي بيريتونيال اون فونترال تسمى للامام نلقاو ليستومون كيما راهي باينه هنا قالوا لنا تاني اون دورسال نلقاو لو ريترو بيريتونيال من اللور هاد ليسباس الاخضر هو ليسباس ريترو بيريتونيال اللي جاي مور لو بيريتوان هاي ليك لا بيتيت كافيتي دي لا بيتيت كافيتي بيريتونيال موراها نلقاو ليسباس ريترو بيريتونيال كيما رانا نشوفوا لهنا كي نديرها هنايا بالخضر هاي لا بيتيت هاي ليك هذه هي لا بيتيت كافيتي دو بيريتوان موراها نلقاو ليسباس اون دورسال تاعها نلقاو ليسباس ريترو بيريتونيال قال لك اون كودال نلقاو لو كولون ترانسفيرس اي سون ميزو كيما راني نشوفو نعاود نرسمها ها هي لا بيتيت كافيتي بيريتونيال اون كودال تحتها واش نلقاو لو كولون ترانسفيرس والميزو تاعو كما يبينا كولون ترانسفيرس اي سون ميزو واش تاني اون لاتيرال غوش نلقاو لي بيبلون غاستروسبلينيك اي لي بيبلون بانكرياتيكو سبلينيك هذه سي اون فيو انفيريور هذه سي اون فيو انفيريور كوب اوريزونتال لا فيو تاعنا انفيريور علاش لا فيو انفيريور باسكو هنايا لو كوتي غوش وهنايا لو كوتي دروا كي تكون لو كان تكون اون فيو سوبيريور باينه لو كوتي دروا يكون منا لو كوتي غوش منا بصح كي تكون اون فيو انفيريور لو كوتي غوش تاعنا يكون منا لو كوتي دروا تاعنا يكون منا قال لك لاتيرال غوش لاتيرالمون ا غوش هاي ليك لا بيتيت كافيتي l'arrière cavité des épiplons la petite cavité péritoniale à gauche تاعها نلقاو l'épiplon gastrosplénique et l'épiplon pancréatico-splénique l'épiplon gastrosplénique اللي يربطنا l'estomac مع الغات et l'épiplon pancréatico-splénique اللي يربطنا la pancréas مع الغات شفناها en latéral à gauche نلقاو les épiplons gastrospléniques et pancréatico-spléniques نروحو en latéral à droite هنايا en latéral à droite تاعها elle est ouverte vers la grande cavité péritoniale. قال لك هي مفتوحة كما رانا نشوفوا لهنايا هنا هاد النقطة هنا كاين انفتاح تاع لا بيتيت كافيتي بيريتونيال على لا غروند كافيتي بيريتونيال هاد الانفتاح عنده اسم خاص قال لك تكون مفتوحة على لا غروند كافيتي بيريتونيال باش تكون مفتوحة عليه تكون مفتوحة عليه باغ هنايا يعيطولو اللي هو لو فورامين ايبيبلويك هذا الفورامين ايبيبلويك وشنو هذا الفورامين ايبيبلويك هو عبارة عن اوريفيس يربط لنا ما بين لا بيتيت كافيتي بيريتونيال مع لا غروند كافيتي بيريتونيال هذا يمكن هذا نيميرو واحد يعيطولو لو فورامين ايبيبلويك لو فورامين ايبيبلويك هو عبارة عن اوريفيس يربط لنا ما بين لا بيتيت كافيتي بيريتونيال مع لا غروند كافيتي بيريتونيال تسمى هادو هما لي رابور en latéral droit dans la petite cavité péritoniale. Donc, nous allons à la constitution dans la petite cavité péritoniale. La petite cavité péritoniale est constituée de deux cavités recouvertes sur deux orifices au foramen. Deux cavités, les cavités, ouvertes sur deux orifices au foramen. Ils sont مفتوحين par deux orifices. نبداو à droite de l'estomac. نلقاو le vestibule. À droite de l'estomac, avec l'estomac. À droite, le numéro 2, le vestibule. Le vestibule qui communique avec la grande cavité péritoniale par le foramen épiploïque. Le vestibule, numéro 2, il communique avec la grande cavité péritoniale par
le foramen épiploïque ou l'orifice هذا. هاي نعاود هنايا à droite de l'estomac نلقاو une cavité. La cavité هذه واش يعيطوا لها le vestibule. Le vestibule كيشغل من مكونات تاع la petite cavité péritoniale. La petite cavité péritoniale à droite de l'estomac عندنا numéro 2 اللي هو le vestibule. Le vestibule il communique لنا مع la grande cavité péritoniale par numéro 1. شنو هو numéro 1 هو le foramen épiploïque ou là c'est un orifice. L'orifice il communique fait la petite cavité péritoniale à la grande cavité péritoniale. نعاود le vestibule تاعنا numéro 2 جاي à droite de l'estomac كيما هاي l'estomac à droite تاعها نلقاو le vestibule. هذا le vestibule يكون ouvert منفتح على la grande cavité péritoniale par un orifice. هذا l'orifice اسمه le foramen épiploïque ولا يعيطوا له la porte bleue. علاش يعيطوا له la porte bleue parce que en avant تقابلوا la 20 portes, en arrière تقابلوا la 20 cave inférieure. تسمى يعيطوا له la porte bleue parce que مقابلوا من القدام la 20 portes اللي هي زرقاء وموراه la 20 cave inférieure اللي هي زرقاء. هذه هي à droite de l'estomac, et l'estomac à droite, le vestibule qui communique avec la grande cavité péritoniale. On a le vestibule numéro 2, il communique avec la grande cavité péritoniale par un orifice, le foramen épiploïque. Le vestibule qui communique avec la grande cavité péritoniale par la grande cavité péritoniale par le foramen épiploïque ou la porte bleue. La porte bleue parce que محصورة par la même porte en avant et la 20 cave inférieure en arrière. Parfois appelé la porte bleue. Le foramen épiploïque, le numéro 1, il est parfois appelé la porte bleue. La porte bleue, car il est situé entre la 20 porte en avant et la 20 cave inférieure en arrière. هذا هو واش كاين. هضرنا على le vestibule. Le vestibule اللي جاي من مكونات رانا نهضروا على المكونات تاع la petite cavité péritoniale. هضرنا على le premier constituant اللي هو le vestibule. Le vestibule جاي à droite de l'estomac. Le vestibule ينفتح على la grande cavité péritoniale par un orifice ولا numéro 1 هذا اللي يعيطوا له le foramen épiploïque ولا يعيطوا له la porte bleue car il communique en avant avec la 20 porte et en arrière avec la 20 cave inférieure. هذا واش فيها هاد la partie. نروحوا en arrière de l'estomac. مور l'estomac سوا نلقاو en arrière de l'estomac. هايليك en arrière de l'estomac نلقاو la bourse omontale. هايليك l'estomac موراها la bourse omontale نعيطوا لها la petite cavité péritoniale. هاد la bourse omontale qui communique avec le vestibule par le foramen bursa omentalis, parfois appelé la porte rouge. Donc, هايليك l'estomac en arrière. هذه هي لهنا la partie اللي هي numéro 4 واش يعيطوا لها. يعيطوا لها la bourse omontale ولا يعيطوا لها كيما في الشيما لهنا la poche rétrogastrique. C'est une poche كيشغل poche rétrogastrique parce que جايه مور l'estomac. يعيطوا لها la poche rétrogastrique. هاد la poche rétrogastrique اللي هي numéro 4 elle communique avec le vestibule اللي هو numéro 2 par le numéro 3. شنو هو le numéro 3 هدايا؟ c'est le foramen bursa omentalis. هذا numéro 3 le foramen bursa omentalis. Le foramen bursa omentalis il donne la communication entre numéro 4 il y a la poche rétro-péritoniale de la bourse omontale ou numéro 2 اللي هو le vestibule تاع la petite cavité péritoniale. هذا هو قال لك le foramen bursa omentalis اللي هو هذا le numéro 3 قال لك parfois appelé la porte rouge. علاش يعيطوا له la porte rouge car situé entre l'artère gastrique et l'artère hépatique. Donc, on met bien l'artère gastrique et l'artère hépatique. L'artère hépatique, il y a l'aorte. L'aorte, maintenant, l'aorte abdominale, il fait un tronc. Un tronc, il y a le tronc cœliaque. Avec le tronc cœliaque, il y a l'artère gastrique gauche, maintenant l'artère hépatique. C'est le numéro 3, tu connais l'artère gastrique gauche ou l'artère coronaire stomachique ou l'artère hépatique تاع الفوا. على بالي يعيطوا لها la porte rouge. تربط ما بين deux artères يكون لا كولور تاعهم rouge يعيطوا لهم la porte rouge. دوكا نعاودوا une récapitulation. قال لك دوكا la petite cavité péritoniale est constituée de deux cavités.
les deux cavités, il y a la quatrième et la deuxième. Le schéma تاعنا قال لك ouverte sur deux orifices au foramen. شنو هما les deux orifices ولا les foramen تاعنا هو numéro 1 et numéro 3. À droite de l'estomac, نروحوا à droite de l'estomac, نبداو la première cavité اللي هي numéro 2 اللي جايه à droite de l'estomac. يعيطوا لها le vestibule. Numéro 2 هذا يعيطوا له le vestibule qui communique avec la grande cavité péritoniale. هذيك la grande cavité péritoniale. Le vestibule تاعنا il communique avec la grande cavité péritoniale par un orifice ou un foramen. Le foramen épiploïque. Qui communique avec la grande cavité péritoniale par le foramen épiploïque. Le foramen épiploïque, ou l'a parfois appelé la porte bleue. Le numéro 1, le foramen épiploïque, ou la porte bleue. La porte bleue car il est situé entre la veine porte en avant et la veine cave inférieure en arrière. On a la deuxième cavité, qui est en arrière de l'estomac, il y a la bourse omontale ou la poche rétrogastrique, numéro 4. La bourse omontale qui communique avec le vestibule, avec le vestibule, et numéro 2, par un foramen, et numéro 3. La poche rétrogastrique, elle communique avec le vestibule, numéro 2, par le numéro 3, le foramen bursa omentalis. Le foramen bursa omentalis, c'est un foramen où là, un orifice, la communication entre la poche rétrogastrique ou la bourse omontale مع le vestibule. Le foramen bursa omentalis, parfois appelé la porte rouge. La porte rouge, la porte rouge car il est situé entre l'artère gastrique gauche et l'artère hépatique, qui est constituée entre deux artères, l'artère gastrique gauche et l'artère hépatique. La porte rouge parce qu'il est situé entre deux artères. Je suis situé entre deux artères. C'est moi situé entre deux artères, la couleur est rouge. Et la porte rouge. هنايا غنشوفوا une vue frontale تاع c'est une vue تاع la bourse omontale. هذه la petite cavité péritoniale. La bourse omontale هي numéro 4 لهنايا نعيطوا لها la poche rétrogastrique اللي جايه مور l'estomac. هنايا numéro 3 اللي هو le foramen bursa omentalis اللي نعيطوا له la porte rouge. Numéro 2 c'est le vestibule. Numéro 1 le numéro 1 اللي هو le foramen épiploïque ou la porte bleue. La porte bleue ou la grande cavité péritoniale. La bourse omontale, en arrière, la cavité des épiplans, l'arrière cavité des épiplans, la petite cavité péritoniale, la bourse omontale. Le numéro 1, le foramen épiploïque. Numéro 2, le vestibule. Numéro 3, le foramen bursa omentalis. Numéro 4, on est divisé. هذا le schéma يتحفظ البروف ما ركزتش عليه هاد لا بارتي كشغل ديتاي برك بصح يتحفظ. Numéro 4 كاين 4 بريم et 4 2 بريم. La 4 بريم هذه هاد 4 كامل نعيطوا لها لا بورس اومونتال. 4 بريم نعيطوا لها لا بوش rétrogastrique. Une poche جايه مور l'estomac. Numéro 4 2 بريم نعيطوا لها لا بورس épiploïque. هذه 4 2 بريم la bourse épiploïque. عندنا 5 نعيطوا لها épiplan ou ligament gastrocolique. على بالنا بلي l'estomac elle communique avec le اسمه مع le côlon. تسمى numéro 5 نعيطوا له épiplan اللي هو l'épiplan تاع l'estomac مع le côlon نعيطوا له l'épiplan gastrocolique اللي يربط لنا ما بين l'estomac تاعنا من الفوق و le côlon تاعنا من التحت. هذه هي قال لك la bourse omontale est elle-même divisée en deux parties. La bourse omontale est numéro 4. La bourse omontale est divisée en deux parties. Une partie crâniale est la poche rétrogastrique. La partie crâniale est la poche rétrogastrique. Et la partie caudale, c'est la bourse épiploïque. La partie caudale, la bourse épiploïque. La partie crâniale, il y a la poche rétrogastrique. هذا numéro 5 ما هضرتش كاع عليه في الفيديو. هذا هو قال لك اسمها هذه هي لا بورس اومونتال اللي هي نيميرو 4 تاعنا هذه كامل هي هذه. لا بورس اومونتال est divisée en deux parties. Il y a deux parties, une partie crâniale et une partie caudale. La partie crâniale est la poche rétrogastrique parce que c'est une poche جايه مور l'estomac et la partie caudale est la bourse épiploïque. هذا ما كان.
l'intérêt de la bourse mentale. Qu'est-ce que l'intérêt de la bourse mentale? Un doigt introduit dans le foramen épiploïque. Un doigt qui est introduit dans le foramen épiploïque permet d'explorer les éléments du pédicule hépatique, puis la face postérieure de l'estomac et le pancréas. Donc, la bourse mentale, la bourse mentale, la petite cavité des épiplans. شنو هو l'intérêt de la petite cavité des épiplans هذه؟ l'intérêt تاعنا قال لك les chirurgiens تاعنا كيروحوا يديروا une اوبيراسيون الواحد يكون مريض في الابدومين تاعو واش يديروا باش يفيريفيو له واش عنده باش يفيريفيو اذا راه مريض ولا واش يديروا يدخلوا صباحهم ان دوا تاعهم يدخلوه دون لو فورامين ايبيبلويك. شنو هو الفورامين ايبيبلويك اللي هو نيميرو 1 في الشيما هضرنا عليه يربط لنا ما بين لو فيستيبول تاع لا بيتيت كافيتي بيريتونيال مع لا غروند كافيتي بيريتونيال. دوكا هذايا الطبيب هذا لي شيروجيان يدخل صبعو يدخلوه هنا في الفورامين ايبيبلويك يدخل صبعه في الفورامين ايبيبلويك ويبدا يطبع يبدا يدخل فيه قال لك دون لو فورامين ايبيبلويك قال لك هذايا كي يدخل صبعه في الفورامين ايبيبلويك il يسمح له ديكسبلوري يستكشف لنا لي زيليمون بيديكول هيباتيك يستكشف لنا لي زيليمون تاع لو بيديكول هيباتيك يستكشف لنا الاوعيه الدمويه تاع لو فوا تاعنا قال لك يستكشفهم يشوفهم اذا راهم ملاح ولا لا قال لك يستكشف لنا ثاني puis la face postérieure de l'estomac يستكشف لنا ثاني la face postérieure تاع l'estomac الواجهه الخلفيه تاع l'estomac تاعنا يشوفها اذا راهي مليحه اذا فيها كشمر ولا هكايا وثاني يشوف لنا لو بانكريا لا فاس انتيريور تاع البانكريا تاعنا ثاني فيريفيها هذا كامل برك يدخل صبعه هنا يدخل صبعه في الفورامين ايبيبلويك يدخل صبعه في الفورامين ايبيبلويك يقدر يفيريفي لنا لو بيديكول هيباتيك يقدر يفيريفي لنا لا فاس دورسال تاع ليستوما كما يقدر يفيريفي لنا البانكريا تاعنا. هذا هو l'intérêt de la bourse mentale ولا تاع la petite cavité péritoniale. هذا هو l'intérêt تاعها تاع la bourse mentale ولا la petite cavité péritoniale. أنا كملنا la petite cavité péritoniale هضرنا على la grande cavité péritoniale petite cavité péritoniale كملنا كامل les cavités دوكا نهضروا على les épiplans. Les épiplans تاعنا حنعاودوا برك الهضره تاع une lame qui est une lame constituée de deux feuillets ربطنا ما بين deux organes نفصلوا فيها غير شويه ماشي عفسه كبيره. Les épiplans principaux كامل اللي عندنا في la partie abdominale كاين le petit omentum ولا le petit épiplan اللي يعيطوا له l'épiplan gastro-hépatique عندنا le grand épiplan اللي يعيطوا له l'épiplan gastro-colique وعندنا les autres épiplans qui sont l'épiplan gastrosplénique et l'épiplan pancréatico-splénique. نبداو واحد بواحد. نبداو le petit épiplan. Le petit épiplan يعيطوا له l'épiplan gastro-hépatique. علاش épiplan gastro-hépatique يربطنا ما بين l'estomac et le foie. Le foie maintenant, l'estomac maintenant. يعيطوا له épiplan هاوليك هذا هو l'épiplan gastro يربطنا estomac hépatique يربطنا مع le foie. Tendu entre l'estomac, la petite courbure de l'estomac, et l'estomac est constitué de deux courbures, la petite courbure et la grande courbure. Le petit épiplan ou le petit omentum, il معلق من la petite courbure de l'estomac حتى le foie, حتى le foie اللي جاي من الفوق هنايا le foie جاي هكا تسمى هاد le petit épiplan يربطنا l'estomac مع le foie. Il est tendu de la petite courbure de l'estomac حتى le foie. هذا هو le petit épiplan. On lui distingue trois parties. Histologiquement, قسموا l'épiplan هذا ل trois parties. La partie 1, la partie 2 et la partie 3. La partie 1 يعيطوا لها la pars vasculosa. هذه هي la partie 1 numéro 1 يعيطوا لها la pars vasculosa. La pars vasculosa هذه هي numéro 1 في الشيما. Elle est épaisse, تخشينة, correspond au bord libre. Au bord libre. هذا هو le bord libre. علاش يعيطوا له دوك نفهمكم شنو بور ليبر. بور معناها حافة. هذه حافة وهذه هي حافة. هذا لو بور ما راهوش ليبر. علاش ما راهوش ليبر؟ باسكو راهو مرتبط بلا بوتيت كوربور تاع ليستومون. صح هاد لو بور لهنايا راهو ليبر. علاش راهو ليبر؟ ما هو مرتبط بحتى عبسة راهو ليبر مطلوق هاد لو بور. على بالي يعيطوا له لو بور ليبر. قال لك contenant le pédicule hépatique.
نعاود. La première partie تاع le petit épiplomb ولا l'épiplomb gastro-hépatique. هاد la première partie يعيطوا لها la pars vasculosa. هاي ليك numéro 1 يعيطوا لها la pars vasculosa. Elle est épaisse تكون خشينة, correspond au bord libre. هاي ليك جاية سوا مع le bord libre اللي ماشي مرتبط بحتى organe. Contenant le pédicule hépatique. يحتوي لنا الداخل كما رانا نشوفوا لهنايا, يحتوي لنا على le pédicule hépatique. شنو هو le pédicule hépatique? C'est un pédicule vasculaire nerveux يحتوي لنا على les artères, les veines, les lymphatiques ou les artères, les veines, les lymphatiques et les nerfs تاع le foie. هذه هي la pars vasculosa. La deuxième partie, numéro 2. La pars flaccida. La pars flaccida est la partie moyenne تكون mince نحيفة et avasculaire لا تحتوي على أي أوعية دموية. هذه هي la partie قال لك تكون هي la partie moyenne تاع le petit épiplomb تكون mince نحيفة avasculaire لا تحتوي على أي أوعية دموية تكون فارغة ما فيها والو. هذا وش فيها. La troisième partie عيطوا لها La troisième partie, c'est la pars condensa. هذه هي جايك شغل مثلث. قال لك par où passe l'artère hépatique gauche. قال لك جزء منها l'artère كما رانا نشوفوا هنايا عندنا لو فوا من الفوق جزء منها l'artère hépatique gauche كما رانا نشوفوا لهنا qui lorsqu'elle existe naît de l'artère gastrique gauche. هنايا على بالنا باللي l'aorte abdominale يعني نرسم لهنا l'aorte abdominale elle est constituée d'un tronc يخرج منها un tronc. هذا le tronc يعطوا le tronc cœliaque. Le tronc cœliaque est constitué de 3 artères يتفرع لنا 3 artères واحدة زوج 3. L'artère الأولانية اللي هي l'artère hépatique, l'artère deuxième, l'artère splénique, l'artère troisième, l'artère gastrique gauche. L'artère gastrique gauche هذه تمد لنا تفرع واحد آخر une branche collatérale واحدة أخرى اسمها l'artère hépatique gauche. هاد l'artère hépatique gauche هي اللي تجوز لنا في la pars condensa. قال لك la pars condensa où passe l'artère hépatique gauche من يجوز لنا l'artère hépatique gauche اللي elle naît de l'artère gastrique gauche كما قلنا l'artère gastrique gauche تبدا لنا l'artère hépatique gauche. L'intérêt قال لك intérêt dans les prélèvements et la transplantation hépatique et des filets des nerfs vagues. قال لك ثاني تحتوي لنا هاد la pars condensa على les filets des nerfs vagues. وشنو هما les filets des nerfs vagues اللي هما les branches terminales تاع le nerf vague كما لهناهم اللي كنشوفوا les nerfs vagues droite et gauche واحد يكون antérieur de l'œsophage واحد يكون postérieur de l'œsophage. هذوك لي نيرف فاغ يبدو لنا تفرعات نهائيه يجمعوا لي كامل على مستوى لا بارس كوندونسا. قال لك هاد لا بارس كوندونسا عندها ان انتيري براتيك. شنو الانتيري تاع لا بارس كوندونسا؟ الانتيري دي بريليفمون. على بالنا باللي ما بين لي دو فeuillets viscéral et pariétal تاع لا ما بين لي دو فeuillets ما بين لي دو فeuillets تاع البيريتوان كاين الليكيد عيطوا له الليكيد بيريتونيال. هنايا على مستوى لا بارس كوندونسا يقدروا يجيبوا شغل حقنه يديروا ان بريليفمون شغل يجبدوا الليكيد هذاك باش يفيريفيو واش كاين هذاك الليكيد واش فيه اذا فيه مرض ولا لا كيما كنا نديروا مع لي بلافر هكا. ولا يقدروا على مستوى لا بارس كوندونسا يديروا لنا لا ترانسبلانتاسيون هيباتيك. زرع الكبد يزرعوه على مستوى لا بارس كوندونسا. علاش يزرعوه على مستوى لا بارس كوندونسا؟ ا كوز دو لارتير هيباتيك غوش باسكو عندنا لارتير هيباتيك غوش يقدروا ينحيو هذاك لو فوا الميت يديروا هنا يزرعونا ان فوا واحد اخر في لا بارس كوندونسا تاعنا تما هذاك لو فوا ينمو تما يولي عندنا ان فوا اللي يكون وظيفي. هذه هي أنا قسمنا le petit épiplan en 3 parties. La première partie, la pars vasculosa, elle est épaisse, correspond au bord libre, أي جاي سوا في le bord libre, contenant le pédicule vasculaire hépatique اللي هما الأوعية الدموية اللي تغني لنا le foie. La deuxième partie, la pars flaccida اللي تكون نحيفة mince et avasculaire اللي تحتوي على أي أوعية دموية. Et la troisième partie, la pars condensa اللي تحتوي على l'artère hépatique gauche اللي تحتوي على les filets des nerfs vagues اللي هما التفرعات النهائية تاع les nerfs vagues. L'artère hépatique gauche اللي هي une branche collatérale تاع l'artère gastrique gauche. L'artère gastrique gauche اللي تخرج لنا le tronc cœliaque. Le tronc cœliaque يخرج لنا من l'aorte abdominale. Le tronc cœliaque يمد لنا 3 artères.
ما بين هاد les artères يمد لنا l'artère gastrique gauche. l'artère gastrique gauche تمد لنا une branche collatérale اللي هي l'artère hépatique gauche اللي هي هذه هي. هذا واش كاين في لا بارس كوندونسا. وفي لا بارس كوندونسا وين نقدروا نديروا لانتيغي تاع لو بريليفمون باش نديروا لي زاناليز على واش كاين مور هاد لو فويي، نشوفوا اذا كاين باغ اكزومبل دي بكتيري ولا باش نعالجوهم. كيما نقدروا نديروا اون ترانسبلانتاسيون هيباتيك زرع الكبد على مستوى لا بارس كوندونسا دو بوتي ايبيبلون. هذا هو هنايا ثاني لو بوتي ايبيبلون راماسمينو هنا بيان لو فوا l'estomac le petit épiplon qui est constitué de trois parties: la pars vasculosa, la deuxième partie la pars flaccida اللي ما تكون avasculaire, et la troisième partie اللي نديرو فيها la transplantation hépatique اللي هي la pars condensa. أنا كملنا لو بيتي إيبيبلون، نروحو لو غران إيبيبلون. لو غران إيبيبلون اللي هو هذا هو لو غران إيبيبلون يربط لنا ما بين لو كولون ترانسفيرس et l'estomac. سي شنو هو ليبيبلون؟ نعاودو نتفكرو. ليبيبلون سي اون لام صفيحة تحتوي على دو فويي كيما راه نشوفو هنايا. صفيحة تحتوي على دو فويي تربط لنا دو زورغان. كيما لهنايا راهي تربط لنا ليستوما مع لاغات، لهنايا راهي تربط لنا ليستوما مع لو كولون ترانسفيرس. هاي ديك ليستوما نورمالمون يغلف ليستوما، لهنايا راهي غلطة في هاد الشيما، نورمالمون يتغلف كامل ليستوما، يغلف لنا تاني من التحت لو كولون ترانسفيرس، يكون ما بيناتهم ان بيديكول فاسكولو نيرفو رايح من ليستوما حتى الكولون ترانسفيرس. Le grand épiplon, c'est l'épiplon gastrocolique. هو épiplon gastrocolique يربط لنا l'estomac مع le côlon transverse, allant de l'estomac au côlon transverse. منطلق من l'estomac حتى le côlon transverse. Il forme la portion caudale de la bourse. هاي ليك la bourse تاعنا. La portion caudale اللي هي هادية numéro 5 هي l'épiplon gastrocolique. Il forme la partie caudale المنطقة السفلية تاع لا بورس أومونتال. هاي لا بورس أومونتال المنطقة السفلية تاعها هي ليبيبلون غاستروكوليك. Il forme la portion caudale de la bourse. هذيك لا بورس اللي شفناها كما لهنا في هذا الشيما. هاي لا بورس قالك من تحتها تسمى اون فاس انفيريور تكون هنا. نرسمها لكم هنايا. هنا من تحتها وين نلقاو هذاك ليبيبلون غاستروكوليك يربط لنا ما بين l'estomac ou le côlon transverse. Et maintenant, je crois que il forme la portion caudale de la bourse, la bourse épiploïque. Elle est formée de deux portions. قال كي يكون مشكل من deux portions. قال لك un portion transversale هذا و un portion frontale هذا. Le portion transversale اللي هو أفقي يعيطوا له le ligament gastrocolique. Le ligament gastrocolique. هذايا la portion horizontale تاع l'épiplon gastrocolique يعيطوا له le ligament gastrocolique. Qui s'étend de la grande courbure de l'estomac, la grande courbure de l'estomac, jusqu'au le bord ventral du côlon transverse, حتى للحافة الأمامية تاع le côlon transverse. هذا كامل le ligament gastrocolique. La première portion d'épiplon gastrocolique. L'épiplon gastrocolique est constitué de deux portions. La première portion de côlon transversale أفقية, la deuxième portion frontale. La première portion, اللي هي transversale ou la horizontale, تكون تربط لنا étendue de la grande courbure de l'estomac حتى le bord antérieur du côlon transverse. هذه كامل هي le ligament gastrocolique. تكون سي نرسمو بالمارون. هاوليك هذا لهنا هو le ligament gastrocolique. أنا كملنا مع la première portion, la deuxième portion, une portion frontale qui démarre du bord ventral du côlon transverse, le bord ventral du côlon transverse, et forme le tablier épiploïque. Là, il y a le tablier تاع الكوزينة هذيك تاع المطبخ. عيطوا له le tablier épiploïque. يبدا لنا le bord antérieur تاع le côlon transverse يحبط لنا حتى le tablier épiploïque. يشكل لنا le tablier épiploïque qui s'étend d'une gouttière pariétocolique à l'autre. قال لك مرتبط شغل ممتد من la gouttière
باغيتوكوليك اللي هي هذه à l'autre لهنا هاولي كون ممتدنا من لا غوتيير باغيتوكوليك اللي جايه منه حتى لا غوتيير باغيتوكوليك اللي جايه منه هذا هو لو تابليي تاعنا épiploïque. À l'autre, recouvrant le côlon transverse, avec le côlon transverse qui m'a نشوفو le bord antérieur تاع le côlon transverse اللي تحته ويغطينا le côlon transverse les onces grêles اللي هما الأمعاء الدقيقة. قال لك le tablier épiploïque هذايا il contient les vaisseaux du côlon transverse يحتوينا على الأوعية الدموية تاع le côlon transverse. نعاودو une récapitulation على le grand épiplan ou l'épiplan gastrocolique. L'épiplan gastrocolique يربط لنا l'estomac مع le côlon transverse. قال لك il est constitué de deux portions. Une portion transversale اللي هي هادية أفقية تربط لنا la grande courbure de l'estomac مع le bord antérieur du côlon transverse. هذا هو le ligament gastrocolique. هذا واش فيه؟ ou la deuxième portion اللي هي la portion frontale ou la portion longitudinale اللي جاية عمودية اسمها le tablier épiploïque. Elle forme le tablier épiploïque. شبه الطبلية تاع الشغل. Il s'étend d'une gouttière pariétocolique كي شغل ممتد من la gouttière pariétocolique هذه à l'autre la deuxième gouttière pariétocolique ممتد منه حتى لهنا. قال لك à l'autre et recouvrant le côlon transverse puisque يبدا لنا le bord antérieur تاع le côlon transverse ما يغطينا ثاني le côlon transverse هذا le tablier قال لك يغطينا ثاني les onces grêles باسكو تحت le côlon transverse عندنا الامعاء الدقيقه les onces grêles يتغطاو ثاني par le tablier épiploïque. قال لك le tablier épiploïque contient les vaisseaux du côlon transverse. كي نشوفوا واش كاين تحت هذا le tablier épiploïque او تحته les vaisseaux. شنو هاد les vaisseaux؟ اوعيه دمويه soit des artères des veines des lymphatiques اللي يديروا لنا la vascularisation تاع le côlon transverse. هذا هو. قال لك il joue هذا le grand omentum ولا l'épiplan gastrocolique il joue un grand rôle دور كبير dans la défense intestinale في الدفاع على الأحشاء تاعنا الأمعاء تاعنا et la protection de l'intestin grêle وحماية الأمعاء الدقيقة. هذا هو الدور تاع l'épiplan gastrocolique. l'épiplan gastrocolique عنده دور كبير في la défense intestinale في حماية الأمعاء تاعنا et la protection de l'intestin grêle حماية الأمعاء الدقيقة. كملنا مع le grand omentum نروحوا les autres épiplans. Il renferme la partie gauche de la poche rétrogastrique et de la bourse omentale. قال لك يشكلون جايين وين نلقاو هاد لي دو ايبيبلون نلقاوهم في لا بارتي غوش. هاي ليك لا بوش تاعنا اللي هي نيميرو 4 لا بوش ريترو عيطوا لها لا بوش ريتروغاستريك اللي جايه من ليستوما. قال لك وين يجوا لي زيبيبلون الاخرين وين يكونوا بالنسبه لهاد لا بوش يكونوا اغوش يكونوا اغوش de la poche rétrogastrique ou la bourse omentale يكونوا اغوش تاعهم. هاي ليك نعاودوا هادوما les autres épiplans اللي هما l'épiplan gastrosplénique et l'épiplan pancréatico-splénique ils ferment la partie gauche يغلقوا لنا هم كيما نشوفوهم هاوليك واحد منا هم يغلقوا لنا la partie gauche تاع la bourse la poche rétrogastrique تاع la poche rétrogastrique ولا يعيطوا لها la bourse omentale. هاوليك هم يغلقوا لنا هاد les épiplans gastrospléniques et l'épiplan pancréatico-splénique هم يغلقوا لنا la partie gauche تاع la poche rétrogastrique ou la bourse omentale. دوكا نهضروا فيهم les deux ما فصلناش فيهم كامل. L'épiplan gastrosplénique c'est un épiplan, c'est une langue constituée de deux feuillets تربط لنا un organe un autre. قال لك اسمه épiplan gastrosplénique تسمى راهو يربط لنا ما بين l'estomac et la rate. هذا هو. Numéro 6 l'épiplan gastrosplénique. Numéro 6 يربطنا ما بين l'estomac et la rate. Il est constitué d'un pédicule vasculeux nerveux يحتوي على أوعية دموية يروح من l'estomac حتى la rate. قال لك il contient des vaisseaux courts de l'estomac يحتوي على أوعية دموية صغيرة تاع l'estomac et l'origine de l'artère gastro-épiploïque gauche. قال لك هادوما les vaisseaux courts جايين l'origine تاعهم l'artère gastro-épiploïque gauche. عندنا هنايا une artère يعيطوا لها l'artère gastro-épiploïque.
لهنايا هاد l'artère gastro-épiploïque تربطنا جايه في لو بي دي كيفاش نقول لكم راكم تشوفوا هذا ليبيبلون غاستروسبلينيك داخلو فيه اون ارتير يعيطوا لها l'artère gastro-épiploïque هاد l'artère gastro-épiploïque هي اللي تربط لنا ليستوما مع لاغات هاد l'artère gastro-épiploïque تمد لنا تفرعات نهائيه اللي هما لي فيسو كور تاع ليستوما اللي يروحوا ليستوما دي فيسو كور يروحوا لنا ليستوما هذا واش فيها دوكا نروحوا ليبيبلون لو ديرني épiplon تاعنا اللي هو l'épiplon pancréatico-splénique. C'est une lame constituée de deux feuillets تربط لنا deux organes لهنا وشنو هاد لي deux organes pancréatico-splénique هي باينه pancréas مع la rate قال لك c'est le véritable épiplon de la rate هنايا علاش يعيطوا له le véritable épiplon de la rate parce que la rate هي مرتبطه بدوز épiplons l'épiplon gastro-splénique et l'épiplon pancréatico-splénique وراه الفيريتابل ما بيناتهم علاش نسموه فيريتابل هذا علاش ماشي فيريتابل هذا غاستروسبلينيك باسكو ما فيهش اوعيه دمويه تاع لاغات باغ كونطخ هذايا ليبيبلون بانكرياتيكو يحتوينا على اوعيه دمويه اللي يروحوا لاغات على بها يعيطوا له لو فيريتابل ايبيبلون دو لاغات هاي ليك سي لو فيريتابل ايبيبلون دو لاغات كار il contient de l'artère et la veine splénique هاوليك هذا l'épiplon اللي هو نيميرو 5 l'épiplon pancréatico-splénique c'est le véritable épiplon de la rate. Le véritable épiplon de la rate parce qu'il est constitué de l'artère splénique, l'artère qui trouve la rate, et la veine splénique qui trouve la rate. هذا واش فيه الكور ان شاء الله تستفادوا ان شاء الله تفهموا et je vous remercie.